Halo guys, ini kita mau ngasih tahu guys, ada hewan namanya ayam ya. Ayam tersebut itu kalau ada orang batuk, dia selalu meledek. Loh, kita lihat selanjutnya. Pemirsa, ini yang tadi saya ngomong. Ini kalau ada orang batuk, dia selalu eh, gasai atau selalu apa ya kalau bahasa Indonesianya itu gledek ya ini. Nah, ayam kalkul. Nah, itu ya.